Vale, no sé si es solo en mi casa, pero es que, te lo juro, que cuando hace viento, o sea, parece que se me va a caer la casa. O sea, es que poco más y mi mesa sale volando por la ventana, tío. Que se me va a romper la ventana. ¿Pero qué es esto, tío? O sea, sí, vivo en un 14º, es alto. Os voy a enseñar lo que tengo que aguantar todos los días y que suena por el pasillo del edificio. Es una peli de miedo. Ya me he acostumbrado, ¿sabes? Al final.